Fíjense bien, esta parte de aquí es un músculo muy grande, es el macetero. Es muy importante también descontracturarlo. Así es que vamos a hacer un masaje. Es el único que se hace hacia abajo, pero no pasa nada. Aunque no pasa nada, vamos a hacer un lifting. Bueno, vamos a abrir un poquito la boca. Vamos a donde está nuestra cejita. Bajamos a la altura de nuestras orejitas. Ahí está. De hecho, van a sentir un poquito de dolor. Si es muy fuerte, no lo hagan. Abran la boquita. Eso es. Ajá. Hacia abajo. Lo van a hacer 10 segunditos. Y después dan un masaje. Eso es. Después con el dedo pulgar aquí, con dedo índice hacia abajo. Este músculo es importante descontracturarlo porque es lo más importante que tenemos para que nuestro rostro esté perfecto. Esta parte de aquí, este músculo de aquí, los trapecios y la postura son importantísimos. Porque si no descontracturamos, los masajes no van a... Sí funcionan, pero más lento. Entonces hay que descontracturar esto, que a veces apretamos los dientitos. Entonces hay que descontracturar. Vamos con nuestro lifting. Hasta nuestro temporal. Y lo van a hacer 10 segunditos y lo hacen 3 veces más.